Bapak juga mengikuti perkembangan dan dinamika situasi. Pendapat Presiden SBY dikemukakan karena hingga saat ini berkembang opini di masyarakat. Jika penghitungan KPU meleset, maka akan salah satu pasangan Capres-Cawapres tidak menerima kekalahan dengan legowo. Oleh karena itu, KPU disarankan oleh Presiden SBY untuk mengundang dan melibatkan dua pasangan Capres-Cawapres sehingga proses rekapitulasi berlangsung transparan dan situasi politik bisa berlangsung aman. Sungguh pun mereka juga akan merujuk nanti hasil penghitungan resmi dari KPU, tetapi saya mengikuti bahwa permasalahannya tidak sesederhana itu. Dibangun opini di sana sini, misalnya kalau perhitungan KPU misalnya memenangkan pasangan manapun, dianggap oleh yang dikalahkan itu tidak kredibel dan bahkan mengancam akan ada aksi rakyat dan sebagainya. Nah, menghadapi semuanya itu, saya memiliki saran Pak Husni ya, agar KPU mengajak, mengundang, melibatkan kedua pasangan Capres dan Cawapres ya, tentu dengan timnya untuk ikut mengawasi penghitungan yang dilakukan oleh KPU sejak awal ya, sekarang ini. Itu sangat penting daripada seolah-olah diserahkan penuh kepada KPU begitu Bapak mengumumkan nanti tanggal 22 Juli ada yang tidak menerima, mengatakan KPU tidak objektif, rekayasa, pesanan dan sebagainya, maka situasi politik kita akan mendidih. Nah, kalau mendidih, kosnya atau harganya tinggi sekali. Oleh karena itu, menurut hikmah saya, Bapak proaktif saja, sekali lagi mengajak mereka, ayo silakan diawasi, kami profesional, kami netral, kami bekerja di atas kebenaran dan tidak pernah ada niat sedikit pun dari KPU untuk bermain-main, karena sekali lagi ini urusan kebenaran, urusan kedaulatan rakyat. Kalau Bapak seperti itu akan bagus sekali Pak Husni, dan saya akan mengawal terus, Polri dan TNI juga akan mengawal, jangan sampai ada kejadian yang tidak kita inginkan, dan kemudian Bapak lebih tenang bekerja. Karena ini terus terang yang kritis itu tanggal 22 Juli dan saya paham betul posisi KPU menjadi sangat sulit ketika mengumumkan apapun hasil penghitungan resmi itu yang ingin